Mmawa wabwino. Ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala Mwenifumbo. Koma poyamba, nayi mitu ya nkhani. MDF yati ndege yomwe inanyamula Saulos Chilima ndi anthu ena 8 inali yoyenera kuuluka. MEC yati yapambana milandu 98 mwa 100 iliyonse yokhudza chisankho. Ndipo munkhani zina, akuluakulu akhazikitsa njira za artificial intelligence zopereka uthenga ndi mayankho mChichewa. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Mkulu wa Zomba Airbase, a Alex Mwachande, auza komiti imene ikufufuza ngozi ya ndege imene idapha anthu 4, kuphatikizapo amene adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima, mchaka cha 2024, kuti ndegeyo idali yoyenera kuuluka isadachite ngoziyi ku nkhalango ya Chikangawa. A Mwachande anena izi kudzera pa makina a intaneti pamene amapereka umboni wawo ku komitiyi ku Nyumba ya Malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Mtolankhani wathu Pemphero Malimba walemba ripoti lomwe wawerenga ndi Brenda Kayo. A Mwachande auza komitiyi kuti nthawi ya 4 koloko madzulo pa 9 June 2024, ndegeyi idanyamuka pa bwalo la ndege la Chileka mu mzinda wa Blantyre itanyamula thupi la malemu a Ralph Kasambara ndi akubanja lawo ataliunika kuti ili bwinobwino. Iwo ati atayiunika adaona kuti inali bwino, kotero idali yoyenera kuti ikhoza kutenga thupi la Akasambara, akubanja lawo, komanso kuti tsiku lotsatira lakelo kutenga amene adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima ndi anthu ena. Iwo anati oyendetsa ndegeyi adali osulidwa bwino ndipo ankasulidwa nthawi ndi nthawi momwe angayendetsere ndegeyo. Mboni ina, Henry Tani, amene adawulutsaponso ndegeyi kwa kanthawi, anati maulendo awo onse sadapezeko vuto lililonse pa ndegeyi. Iwo ati adawulutsako ndegeyi maola ochuluka ndipo ulendo wina adawulutsako amene anali mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera m'mwezi wa March 2024. Sabata ino akuluakulu a asilikali ankhondo akupereka umboni wawo ku komiti imene ikufufuza za ngoziyi. Achilima ndi anthu ena 8 adafa pa ngozi imene idachitika pamene adali pa ulendo opita kumaliro kwa Ralph Kasambara m'boma la Nkhata Bay. Boma la Malawi ati likutaya ndalama zambiri kamba ka milandu imene omangidwa amalisumira akachitiridwa nkhanza ndi apolisi kapena nthambi ya ndende. Wachiwiri kwa mkulu wozenga milandu ku polisi, a Ken Mhango, wanena izi pa maphunziro apadera amene Malawi Human Rights Commission inakonza. Cholinga cha maphunzirowa ndi kulimbikitsa kupezeka kwa chilungamo kwa anthu amene amangidwa. Grace Alinafe Makawa ali mu mzinda wa Lilongwe kumene maphunzirowa achitikira. A Mhango avomereza kuti nthawi zina ena mwa akuluakulu oyang'anira malamulo satsatira njira zovomerezeka pochita kafukufuku ndi kuyendetsa milandu, zomwe akuti zikupangitsa kuti boma lizipereka ndalama chifukwa choti ufulu wa anthu sunalemekezedwe. Pakapezeka kuti apolisi anasatire malamulo pomumanga munthu, posamuza zifukwa zimene amumangira, ani mwina posamuchenjeza olonso posamuza kuti mwinanso ali ndi ufulu wopeza loya, zimazapezeka kuti timakumana ndi mavuto kuti mwina munthu uja sitinamange mosatira malamulo. Let us make those proposals. Mtsogoleri wa nthambi ya ufulu wa chibadwidwe ndi ndale ku Malawi Human Rights Commission, Peter Chisi, ati chilungamo chizitsatidwa m'magawo onse akayendetsedwe ka milandu, kuyambira pomanga munthu mpaka kumaliza mlandu wake ku khoti. Ndiye ngati ofesi takhala tikuona kuti anthu amene ali ku prison komanso anthu amene ali m'manja mwa polisi ndi amene kawirikawiri amakumana ndi nkhanza zosiyanasiyana zimene kwa ifeyo timaona ngati kuti ndikuwaphwanyira ufulu wawo. Mkulu woona za malamulo ku Malawi Prison Service, Assistant Superintendent Vincent Silungwe, ati pakufunika kuthana ndi mavuto omwe akaidi akukumana nawo, makamaka amayi ndi atsikana omwe amakhala pa chiopsezo nthawi zambiri. Imafunisisa bankoruzi kuti azimayi amene ali mwina woyembekezera kapena anali ndi ana akale ku ndende imene ili pafupi ndi health facilities, cholinga chokuti ma needs awo ngati mzimayi woyembekezera azitani, aziyapanga address. Msonkhanowu ndi mbali imodzi yolimbikitsa kuteteza ufulu wa anthu komanso kulimbikitsa kayendetsedwe ka chilungamo mdziko muno. Malawi Electoral Commission, MEC, yati yapambana milandu pafupifupi 98 mwa 100 iliyonse Yokhudza chisankho cha mchaka cha 2025. Wapampando wa bungweli, a Annabel Mtalimanja, wanena izi ku Lilongwe potsekulira misonkhano yowunikanso momwe chisankhochi chinayendera. Misonkhanoyi ikuchitika mzigawo zonse za dziko lino. Clever Mwale ali ndi zambiri. A Mtalimanja anati ambiri mwa milanduyi ndi yokhudza ziwawa komanso kupereka zinthu kwa ovota, osati yokhudzana ndi kayendetsedwe ka chisankho ka bungweli. Iwo anati MEC inayimabe ndi kutsatira malamulo ngakhale kuti panali mavuto ena okhudzana ndi kaundula wa oponya voti komanso ndondomeko zina zakavotedwe. Ifeyo ngati a commission tinayesetsa ndipo tinakwanitsa kuti ntchito yathu yonse tigwire motsatira malamulo. Mukukumbukira kuti panali milandu ingapo imene commission inatengeredwa ku khoti kuti tichoke pa malamulo, koma ifeyo tinatsimikiza kuti ayi, ndi tikufunikira kuti tikhazikike pa malamulo, ndipo zakhala bwino kuti ku khotinso anatsimikizira chotero. Mmodzi mwa yemwe anali nawo pa mkumanowu, a Nixon Chimangeni, anati bungwe la MEC likuyenera kutsatirabe malamulo ngati njira yokwaniritsira zomwe bungweli limayenera kupanga potumikira Amalawi. Pamene tizigwira ntchito yathu, nthawi zonse tizigwira ntchito motsatira malamulo kuti chisankho chathu nthawi zonse chizikhala chimene osankhidwayo kapena kuti chikamatha anthu azisangalala kuti palibe kuphwanyanso malamulo. Bungwe la MEC lati zotsatira zakuwunikanso chisankho cha 2025 zithandiza kukonzekera bwino chisankho cha mchaka cha 2030, pomwe akukonzanso ndondomeko yakagwiridwe ntchito yomwe ikhazikitsidwe chaka chamawa. Apeza mavoti okwanira 17,274, imene inali 0.3. Unduna wa za chinyamata, masewera komanso chikhalidwe wadandaula kuti mabungwe ena akuzengereza kukwaniritsa lamulo losunga uthenga komanso mbiri za mabungwe awo ndi anthu awo. Mlembi wamkulu ku undunawo, a Jameson Ndalama, ati kusowekera kwa uthenga kumakolezera katangale. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. A Ndalama anayankhula izi pa maphunziro omwe bungwe la Association of Records Managers in Archive akuchititsa m'boma la Salima. Iwo ati mabungwe ena sakumakhala ndi uthenga komanso mbiri zokwanira kamba kuti sakukwanitsa kusunga uthenga ofunikira omwe amayenera kusunga, kotero zikumabwezeretsa m'mbuyo ntchito zawo. Komanso ife panopa timawerenga mbiri za anthu amene zinachitika kalekale kwambiri, ife kulibe, kusonyeza kuti anthu anasunga information imeneyo. Choncho pa nthawi inonso tiyenera kusunga information imene kapena mauthenga amenewa kuti ana athu anawo pakana kusogoloko azawapezenso. Mlembi ku bungwe la AMA, a Patrick Jika, ati makampani ambiri sakukwanitsa kumasunga mauthenga awo, kotero kunali kofunika kuchititsa maphunzirowa. Nkhani ngati yakasungidwe koyenerera, makamaka ka mauthenga mmalo, ndi challenge idi, koma tikuziwa kunena kuti after training imeneyi tili ndi chikhulupiriro kuti makampani osiyanasiyana komanso boma litengapo gawo, makamaka po athandizira anthuwa kuti zosowa zawo, makamaka malo osungiramo katundu, akapasa malo oyenerera kuti katundu amene akathe kusungidwa bwino. Maphunzirowa achitika m'masiku 3. African Development Bank yapereka ndalama zokwana $8.5 million, imene ndi pafupifupi 14.9 billion kwacha, ku dziko lino. Ndalamazi zithandizira ntchito yolimbana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo m'maboma a Phalombe ndi Thyolo. Thandizoli likudza pamene anthu m'madera ambiri omwe anakhudzidwa ndi namondwe wa Freddy akupitirira kukumana ndi vuto lakusowa kwa chakudya. Macloyd Chilangiza walemba ripoti limene wawerenga ndi Chimwemwe Maseko. Thandizoli alipereka kudzera mu ntchito yoona zothana ndi kusintha kwa nyengo muno mu Africa, ndipo ithandizira kulimbikitsa ulimi wa makono kudzera mu ntchito yopeza madzi abwino yomwe ichitika kuyambira mwezi wa Juni chaka chino mpaka mwezi wa Septemba mchaka cha 2031. Malinga ndi uthenga omwe bankiyi yayika pa tsamba lake la intaneti, mkulu wa bankiyi kuno ku Malawi, a Macmillan Anyawu, anati ntchitoyi ithandizira kukonzanso malo a ulimi wa mthirira okwana 3 omwe ali ndi malo azaulimi oposa mahekitala 180. Anyawu anaonjezeranso kuti ntchitoyi ithandizira kupereka upangiri kwa alimi oposa 28,000 pa njira zabwino komanso zamakono za ulimi ndi kubwezeretsa chonde. Malo a zaulimi okwana mahekitala 650. Iwo anati ntchitoyi ithandiziranso kukweza zokolola ndi 40 pa 100 aliwonse, komanso kukweza chuma chomwe mawanja amayenera kupeza kufika pa $1000, yomwe ndi pafupifupi 1.7 miliyoni kwacha, ndipo amayi ndi achinyamata ndi omwe apindule kwambiri ndi ntchitoyi. Katswiri pa nkhani za ulimi Atamani Nkhono Mvula anati thandizoli lili ndi kuthekera kobwezeretsa miyoyo ya anthu, komanso kuthandizira kuti anthu omwe anakhudzidwa ndi namondwe wa Freddy apeze chakudya chokwanira. Mvula kenako anapempha kuti pakhale maphunziro apadera kwa alimiwa pamwe angagwiritsire ntchito malo a zaulimi wa mthirira, komanso kupeza misika mosavuta, zomwe zingathandizire kuti ntchitoyi ipitirire kubereka zipatso zabwino. Anthu aja akamangira ma scheme, kawirikawiri samaphunzitsidwa bwino kuti angachite manage motani. Timapezeka kuti kuonongeka pang'ono basi, ndiye kuti ntchito yonse yakanika kapena kuti yayima pomwepo. Ndiye pofunika kuti anthu aphunzitsidwe bwino kuti equipment ikabwera kapena kuti ma scheme akakonzedwa, anthu azitha kupanga maintain paokha komanso mosavuta. Alimi makano ma cooperative azikhalanso ma manager amene munali ophunzira bwino, ophunzitsidwa bwino, kuti adzathandiza ntchito ngati zinazi, kupeza misika, nkhani yakalimidwe. Namondwe wa Freddy anakhudza anthu oposa 2.2 miliyoni kuno ku Malawi mu mwezi wa Machi mchaka 2023, ndipo maboma a Phalombe ndi Thyolo ndi ena mwa omwe anakhudzidwa kwambiri. Bungwe la Gates Foundation kudzera ku World Bank likuthandizira ntchito yopanga njira za artificial intelligence, AI, zomwe zithandizire anthu kupeza mauthenga ndi mayankho mChichewa. Poyankhula pa msonkhano wokonzekera ntchitoyi, nduna ya zachitetezo a Feston Kaupa yati njira za AI mChichewa zithandizira dziko pa chitukuko. Kingsley Jasi wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi mkulu wa ntchito za AI mu dera la Africa ku bungwe la Gates Foundation a Rachel Swande, izi zidzathandizira kuti anthu azizapeza mauthenga ndi mayankho pogwiritsa ntchito AI. Kupanga support a World Bank kuti atolere, tinganene kuti, data ya Chichewa, kuyankhula ndithu mawu osati chabe text, kuchokera kuma radio station. Pakali panopa atolera data yoposera 7000 hours, maola 7000 a anthu akuyankhula Chichewa. Cholinga chake ndichokuti kugwiritsa ntchito data imeneyi akapange train zija timati ma artificial intelligence models kuti adzitha kumva Chichewacho. Oyimira bungwe la World Bank ku mkumanowo a Jorge Granberg anati dziko la Malawi likhala loyamba pogwiritsa ntchito mauthenga a mnyumba zofalitsa nkhani komanso boma popanga zipangizo za AI zothandizira anthu kupeza mauthenga ndi mayankho pa ntchito zawo zosiyanasiyana. Nduna ya zachitetezo a Feston Kaupa anati dziko la Malawi silingakhalire m'mbuyo pa nkhani za AI. Nzothandiza kwambiri ku chitukuko cha dziko lino, chifukwa nthawi zambiri zinthuzi timazikamba mChizungu, koma tsopano kuti munthu wakumuzi amvetsetse zimene tikukambirana pano, munthu aliyense ngakhale wakumuzi ali ndi foni. Ndengati munthu ali wakumuzi ali ndi foni, kupyolera mu nzeru zimene angazipeze kuchokera mmakina a kompyuta ngakhale a foni, zimene muchizungu tikuzitchula kuti artificial intelligence, zizimuthandiza wina aliyense ngakhale wakumuzi kuti ndi foni imene ali nayo akhoza kuifunsa mafunso azaumoyo, azamalimidwe ndi zosiyanasiyana, ngakhale amabizinesi kuti kuti bizinesi yawo iyende bwanji. Kutanthauza kuti zimene zikuchitika pano, mkumano umene uthandiza kwambiri ife ngati aboma kuti titukule dzikoli mosavuta. Pomatha chaka ntchitoyi ikhala itatha ndipo Amalawi azakhala akugwiritsa ntchito AI mChichewa. Ana omwe amabadwa kumene ku chipatala cha Limbe ku Blantyre tsopano ali ndi mwayi wolembetsedwa mukaundula wa boma mwachangu komanso mosavuta. Izi zili chomwechi chifukwa bungwe la St Egidio Malawi lapereka chipinda ndi makina amakono olembetsera ana pompopompo. Zambiri mu ripoti la Daniel Zimba. Malinga ndi ofesi ya zaumoyo ku Blantyre, ana 98 mwa ana 100 aliwonse omwe anabadwira pa chipatala cha Limbe mwezi watha analembetsedwa mkaundula wa boma, poyerekeza ndi ana 83 pa 100 aliwonse amene analembetsedwa mwezi wa April. Komatu izi akuti zili chomwechi ngakhale kuti pofika kuti mwana walembetsedwa ndi kulandira chiphatso chakubadwa m'mbuyomu sizimakhala zophweka, ndipo pena ana amatenga masiku ochulukirapo kuti zonsezo zitheke. Tsopano ati vutoli likuyembekezeka kuchepa chifukwa bungwe la St Egidio lapereka chipinda komanso makina amakono olembetsera ana pompopompo. pa chipatalacho. Izi zachitika mu ndondomeko yotchedwa Birth Registration for All versus Oblivion, Bravo, yomwe akuyiyendetsa limodzi ndi unduna wa zaumoyo komanso National Registration Bureau. A Potifa Magombo ndi mmodzi wa akuluakulu omwe akuyendetsa ndondomekoyi mdziko muno. Iyi ndi njira imodzi ngati bungwe la Bravo loonetsetsa kunena kuti chidwi chimene tinachionetsa pachiyambi chothandizira ntchito za boma, makamaka kumbali ya kalembera wa ana, chikupitirira. Ndipo chidwi chimene chichi chikubwera pamene tikuonjezera kutsegula malo olembetserapo ana ochuluka, kuphatikizapo malo awawa amene atathandizire kulemba ana komanso kupereka chiphaso chakubadwa kwa ana nthawi yomweyo akangobadwa, asanatuluke kupita kwawo. A Moses Chanza, amene anayimira mkulu wa zaumoyo m'boma la Blantyre, alonjeza kuti ofesi yawo idzasamalira komanso poonetsetsa kuti chipinda komanso makina amene aperekedwa awa akugwiritsidwa bwino ntchito yake. Mbuyo mutakhala zakhala zomativuta kuti tizigwiritsa ntchito mapepala, chifukwa takhala tikugwiritsa ntchito mapepala kumalembera ana m'buku, kudziwa kuti amene abadwa ndi angati. Machifukwa chakubwera kwa njira imeneyi yamakono imene tizilembera ana tsopano mu kompyuta tsiku limene abadwa, ndikuti zithandiza kuti pasapezeke mwana aliyense amene aphonyedwe. Malipoti akuonetsa kuti chaka chatha bungwe la St Gideon linaperekanso thandizo ngati lomweli ku chipatala cha Queen Elizabeth, ndipo likuthandiziranso kalembera wa ana ongobadwa kumene m'maboma ena monga Balaka. Alimi ang'onoang'ono opitirira 50 kuchigumula mboma la Blantyre alandira maphunziro akapangidwe kamanyowa pogwiritsa ntchito zinyalala. Mabungwe a Waste Advisors ndi Center for Environmental Policy and Advocacy ndi amene achititsa maphunzirowa. Mmodzi wa akuluakulu ku Waste Advisors ati maphunzirowa athandizira alimi kukhala odzidalira, kupatula kuwapatsa luso la momwe angabwezeretsere makamaka chonde mthaka. Lowereni Mpasa walemba ripoti limene akuwerenga ndi Sambanda Junior. Akhaiya ati ntchitoyi yafikira alimi ang'onoang'ono opitirira 500 a mboma la Blantyre. Cholinga cha project iyi imene tikuti Possible ndi cholinga choti ithandizire kubwezeretsa chonde mthaka komanso kuthandizira alimi amene tikugwira nawo ntchito kuti akhale ndi chakudya chokwanira. Akakhala ndi chakudya chokwanira, chakudyacho azitha kuchikonza moyenerera. Panopa tikhoza kunena kuti tili ndi alimi pafupi 500 ku Blantyre kunoko amene tikugwira nawo ntchito. Cholinga chake pamapeto ake tikufuna kuti nthaka imene isikuchita bwino, imene ikulephera kutulutsa zokolola, ithe kutani, kubwezeretsa, kuibwezeretsa komanso kukhala ndi zakudya zokwanira. Alimi azitha kukolola zakudya zokwanira. Mmodzi mwa opindula, a Anet Machika, ati maphunzirowa afika pa nthawi yoyenerera. Maphunziro amene wawa, monga ineyo, andithandiza kwambiri chifukwa chokuti timalima soya, komano sitimadziwa kuti soya uja tingathenso kumagwiritsa ntchito ngati kupanga mkaka. Lero taphunzira kupanga mkaka kudzera ku soya. Taphunziranso soya muja kumpanga ngati mtedza, utha umayika mmabotolonso kumagulitsa pamene pajapo, ndikuti kuti umoyo wapakhomo wa ndalama ndikutinso wapezeka mophweka. Oyang'anira zaulimi ku Mtonda EPA, a Agnes Josam Gama, wayamikira za ntchitoyi. Alimi athu amafunika ndithu azikhala ndi nzeru zoti kodi zinthu zawo angazigwiritse bwanji ntchito komanso angazisamale bwanji. Choncho maphunziro awo ndi ofunikira kwambiri kwa alimi athu chifukwa athandizira kunena kuti pamene samazindikira nkhani yakasamalidwe ka nthaka zawo, ndiye kuti apangako gain nzeru zimenezo, komanso pamene anali ofoka mwina nkhani ya maphikidwe, ndiye kutinso pamene popo aphunzirapo mmene angaphikira zakudya zawozo. Ntchitoyi ikuchitika ndi thandizo lochokera ku European Union. Munkhani zina, boma lati ntchito yomanga msewu wa makilomita 64 wa Nkhoma Mayani Dedza ipitirira monga mwa chikonzero chake. Nduna ya zamayendedwe a Jappie Mhango yanena izi itayendera mbali ina ya msewuwu mboma la Dedza. Rebecca Chimjeka Matemba walemba ripoti ili. Mhango wati boma lapereka kale ndalama za ntchitoyi ndipo ndi lodzipereka kuonetsa kuti msewuwu umangidwe. Malingana ndi aMhango, ati msewuwu ukadzatha udzathandiza kuchepetsa mtunda wolumikiza madera a Dedza, Lilongwe kupita ku Salima komanso madera ena ambiri omwe amapita mbali ya mphepete mwa nyanja. Ndunayi yatinso msewuwu udzathandiza kulimbikitsa ntchito za malonda zokopa alendo komanso kuyendetsa bwino katundu ndi anthu kukafika m'misika ndi mzipatala. Malingana ndi aMhango, boma likuyembekezera Kuyitanitsa zokonzekera zonse ukamafika mwezi wa Okutoba. Amene uzoti anamanga malo olakwika yekha pa mwa voluntarily asunthe zinthu zawozo, ndipati msewu ubwera, tiyende mosavutikira. Anthu akuno chikhumbokhumbo chawo, kulira kwawo, akufuna msewu talimire. Anu ake adera kuno honorable akuti John White. Padakali pano, phungu wakumwera kwa Dedza, Sevo Kafwafwa, wati msewuwu uthandiza alimi ndi amalonda, ponena kuti adzakhala ndi mwayi wabwino okafikitsa mbewu monga mbatata, nyemba ndi chimanga ku misika yosiyanasiyana. Chitukuko chimene aliyense akuchifuna kwambiri pa nambala 1 kwathu kuno ndi chitukuko chimenechi cha msewu, ndiye ndikukhulupirira kuti aliyense asamutsa zimene anamanga mphepete mwa msewu kuti tipeze mpata kuti chitukuko chimenechi chisalephereke. Ntchitoyi akuyang'anira ndi akampani ya Pamodzi Consultancy. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. MDF yati ndege yomwe inanyamula Saulos Chilima ndi anthu ena 8 inali yoyenera kuuluka. MEC yati yapambana milandu 98 mwa 100 iliyonse yokhudza chisankho. Ndipo mu nkhani zina, akuluakulu akhazikitsa njira za artificial intelligence zopereka uthenga ndi mayankho mChichewa. Munali ndine Thabi Kamwangala Mwenifumbo.